Tere! On jälle mis mõttes podcasti aeg, nii et mul on hea meel, et sa oled taas vaimse tervise teemadele lülitunud. Siin saates arutame me küsimusi, millele lihtsaid vastuseid olemas ei olegi. Ja just täna sõlmime me otsad kokku ühe keerulise teemaga. Milline peaks olema tõenduspõhiste ja alternatiivsemate teraapiate suhe? Me oleme seda küsimust arutanud juba 2 psühholoogi ning ka täiendi alternatiivmeditsiini nõukoja esindajaga. Täna paneme me võrrandisse viimase vaatepunkti. Selleks on riigi oma. Sest meil on täna külas Anne Randväli, Sotsiaalministeeriumi vaimse tervise osakonna juht. Anne abiga uurime, milline on plaan riigi tasandil ning kuidas sünnivad otsused, milline teraapiavorm saab toetatud ja milline jääb ilma. Lisaks kuulete te ka saate käigus ka meie kuulajate väga erinevaid kogemusi. Ja siin nad ongi. Ma olen käinud psühholoogi juures, kognitiivses käitumisteraapias, regressiooniteraapias, sensitiivide juures. Ja ainuke, mis aitas, oli psühholoog. Kuna mul olid antidepressandid ka peal, siis ma tahtsin lahendada probleemi ja need läbi töötada, sest ükski variant ei aidanud. Psühholoog aitas. Eestis on suur puudus vaimse tervise spetsialistides ja samas on palju alternatiivsete teraapiate spetsialiste, keda ei kasutata. See tähendab, et nendele ei ole avatud riiklik vaimse tervise raha. Et minu arust võiks sellest osast ka rääkida. Ma olen lugenud, et väidetavalt umbes 30 või 40% patsientidest kogeb placebo-efekti ja mõnedes uuringutes see on isegi kuni 70% haigusjuhtumitest, näiteks kroonilise valu korral. Et mina ei arva, et inimestele peaks esmase ravimina pakkuma pihipink ja ustjuhli ja ma olen nõus, et ravimate jätmine on täiesti ebaeetiline, aga kindlasti võiks placebo-efekti mõju tavameditsiinis ka rohkem arvestada, kas või võimaliku kulude vähendamise võtmes. Ja ongi aeg öelda tere meie tänasele stuudiokülalisele, selleks on Anne Randväli, Sotsiaalministeeriumi vaimse tervise osakonna juht. Tervist, Anne! No, kui alternatiivsetest teraapiatest rääkida, siis üks oluline aspekt on see, et inimesed otsivad abi sealt, kust see on neile kättesaadav. Kuidas sa hindad, kas vaimse tervise abi on Eestis viimaste aastatega kättesaadavamaks muutunud või mis seis meil sellega on? Vaimse tervise abi on kindlasti muutunud kättesaadavamaks ja miks ma seda nii veendunult ütlen, on need andmed, millele me saame tugineda. Ühelt poolt meil on olemas riiklikus tervishoius rahastatud teenuste ülevaade, Tervisekassa poolt rahastatud teenuste ülevaade, mis näitab seda, et nii teenuste maht kui rahastusteenustele on kasvanud. Et sellest süsteemist tegelikult on inimesed rohkem abi saanud ja seda kasutanud. Ja teine pool, mida me omalt poolt teame Sotsiaalministeeriumi poolt, on see, et me oleme nüüd siis 4-5 aasta jooksul arendanud kohalike omavalitsuste võimalusi vaimse tervise teenuseid, eelkõige siis psühhosotsiaalset ja psühholoogilist abi pakkuda. Ja seal on see pakkumine samamoodi kasvanud. Et need on need andmed, mis meil on hästi ja kindlalt käes. Mille kohta meil sellist automaatselt andmed kokku ei jookse, aga küllap on võimalik võtta ka seda välja ja et millist vaimse tervise tuge on pakutud näiteks kas sotsiaalvaldkonnas, rehabilitatsioonisüsteemides, näiteks Töötukassa poolt, töötutele mõeldud teenused, võib-olla lastele mõeldud rajaleidja teenused, et meil on tegelikult väga erinevaid poliitikavaldkondi, kus sellist psühhosotsiaalset tuge samuti pakutakse, mis on samamoodi vaimse tervise abi. Mille kohta meil andmeid ei ole, on erasektoris pakutavad teenused. Ja seda probleemi on välja toonud kõik need analüüsid, mis on üldse terviseteenuste või tervishoiu rahastust analüüsinud, kus siis vaimne tervis ei pruugigi olla üldse spetsiifiliselt teemaks. Ja seda probleemi tõi välja ka rahvastiku vaimse tervise uuring. Kui me tahame valdkonda seirata, siis see on meil kindlasti tühi koht. Me saame tegelikult arendada paremini seda, mille kohta meil on info olemas. No sa mainisid ära, eks ole, see maht ja ressurss, mis sinna suunatakse, et see on kasvanud. Aga räägi, kuidas mõõdab riik seda, et kuidas ma ütlen, lihtsustatult, kas sellest abi ka on? Ehk kas me saamegi mõõta ainult seda, kas toimus vastuvõtt või kui palju neid toimus? Või et kuidas me saaksime hinnata nende teenuste kvaliteeti? Et millised andmed meil täna olemas on ja millised võiksid olla selle jaoks, et neid otsuseid targasti teha? Siin on ilmselt teenuste kvaliteedi ja mõju teema mõlemad sees, eks ju.
mu esimene mõte on see, et vaimse tervise abis see nii-öelda esimene mõju mõõtmine toimub tegelikult ammu enne seda, kui inimene ja abipakkuja kokku saavad. Selles mõttes, et me peaksime pakkuma neid teenuseid, mille mõju on juba tõendatud. Ja et selles mõttes näiteks tervishoius on see selline eeldus ja kriteerium, eks ju. Ja et selles mõttes me saame sellest mõjust nagu rääkida erinevalt. Kuidas mõõta näiteks mingi sellise teenuspaketi või meetmestiku mõju on siis rohkem selline seiramine, et meie oleme mõelnud vaimse tervise seiresüsteemi vajalikkuse ja arendamise peale, oleme sellega ka tegelenud ja seal on väga erinevad nagu näitajad, eks ju, et on ühelt poolt ka teenuste kättesaadavus, eks ju, teenuste kvaliteet, mille kohta tõepoolest meil täna tegelikult kvaliteetseid andmeid ei olegi ja seda oleks vaja juurde arendada, mitte ainult vaimse tervise valdkonnas, vaid üldse terviseteenuste pakkumisel. Aga seal on ka tulemusnäitajad, näiteks kas meie elanikkonna ärevuse häired on vähenenud, meeleolu langus on vähenenud ja nii edasi, eks ju. Ja et me vaatame seda nagu laiema pilguga. Koht, kus veel mõju vaadatakse, on siis sellised kas sihtrühmapõhised või universaalsemad nagu meetmed. Saan näiteks tuua kohalike omavalitsuste vaimse tervise teenuse pakkumise, kus siis omavalitsused on määratlenud oma sellised abi vajavad peamised sihtrühmad, kellele nad teenuseid on soovinud suunata. Sellele on siis sõlmitud lepingud teenusepakkujatega, teenust on pakutud, et küsimus on, et kas see tegevus on tulemuslik ja meie poolt vaadatuna, et kas see meetmestik on ju, et niimoodi kohalike omavalitsusi oma inimestele vaimse tervise abi pakkuma panna, et kas see on tulemuslik või mitte. Ja siin me tegelikult palusime lausa ka abikäsi, et uurijate ja analüütikute näol, et kuidas töötada välja sobivad näitajad, mis meile ütleksid, et kas me liigume õigel teel või mitte. Ja see on olnud päris pikk protsess, me ei ole tulemusele veel jõudnud, lõpptulemusele, nii et see on teekond. Aga kuhu poole see praegu tundub minevat, et mis näitajaid me vaatama peaksime? Seiresüsteemist rääkides, et me püüdsime alustada suhteliselt selliselt tühjalt lehelt, et kuidas me soovime jälgida seda, kuidas meil valdkond areneb, milline on inimeste vaimne tervis ja nii edasi. Tegelikult esimene rahvastiku vaimse tervise uuring tegi ka seiresüsteemiks oma sellise ettepaneku, eks ju. Ja me määratlesime seal 40 erinevat näitajat, alates näiteks sellest, et mil määral inimesed stressi tunnevad, mil määral nad ärevust kogevad, aga ka seda, et kui palju vaimse tervise abi pakutakse esmatasandil, kui palju liigub eriarsti abile, ravijärjekorrad samamoodi, kvaliteet, mida seal ei ole. Nendest 40-st tegelikult 15 on tänaseks need, mille me saame öelda, et need andmed on olemas, piisavalt kvaliteetsed, et neid avalikustada. Ülejäänud on siis 1/3 nendest, ma ütlen hinnanguliselt, 1/3 nendest on sellised, mis on pigem, me võime neid nimetada ideejärgus, sealhulgas ka näiteks see kvaliteedi pool, et me oleme nõus, et seda on vaja, aga meil täna ei ole selle kohta kokku lepitud, kuidas me seda mõõdame, mis see nii-öelda hea indikaator on ja nii edasi, et nad on nii-öelda ideejärgus ja seal vahepeal on siis mingi kiht selliseid näitajaid ka, mille kohta võib-olla midagi on, aga need vajavad veel arendamist selleks, et me saaksime neid nii-öelda avalikustada, ehk olla piisavalt kindlad, et nad näitavad seda, mida me mõtleme. Et see on nagu protsess, meil on võib-olla selline nägemus ideaalsest pildist, kuhu me jõuda tahame. Me püüdsime tegelikult 40 indikaatorit tundub palju. Me püüdsime hoida selle mõistlikku, samas nagu erinevaid olulisi aspekte katva. Ja meil on väga-väga palju minna, et jõuda sinna, et näiteks, et me saame avada veebilehe, meil on seal need 40 ilusti ära lahterdatud ja ütelda, kuidas meil on või ei ole. Poliitikakujundajana meie unistame sellest samamoodi nagu ka inimene, kes valdkonna vastu huvi tunneb. Just. No ma võtangi sul kohe sõnasabast kinni. Sa mainisid, et on mingi ideaalne pilt. Et kui sa seda ideaalset pilti korra kirjeldaksid? No unistame, ütleme, et tuleks kuskilt Euroopa Liidu struktuuridest, et palun, siin on teile 100 miljardit, ressursipuudust ei ole, et palun tehke. Sellisel juhul, millist süsteemi sa näha tahaksid?
ideaalpildi tegelikult mulle tundub, et ka ma arvan, selles samas podcastide sarjas on seda kirjeldatud äkki kas kõige esimese või teise saatena, et see on see meie vaimse tervise püramiid. Jaa, just nii. Su mälu ei peta sind, et teen kuulajatele ka kiire meeldetuletuse, et püramiid, millele Anne viitab, on siis Maailma Tervishoiuorganisatsiooni selline mudel, mis kirjeldab, et enamik tuge peaks tulema sellistest lihtsatest kõigile kättesaadavatest asjadest nagu eneseabioskused, kogukondlik tugi ja nii edasi, ja et alles siis ülemistel tasandil, kuhu jõuab palju väiksem osa inimestest, on siis psühholoogid, psühhiaatrid, sellised tippspetsialistid. Aga Anne, sa kindlasti laiendad. Mulle meeldib rõhutada, see ei pruugi kõigile meeldida, aga et mis on selle püramiidi nagu täispikk nimi, et see on vaimse terviste teenuste korraldamise optimaalne püramiid. Ta näitab nagu selle, et milline peaks üks optimaalne süsteem olema. Et ta tõepoolest püramiid iseenesest selgitab ennast, et seal on see püramiidi kuju, seal on tippmised terviseteenused, ja loogika on seal selles, et järjest vähem inimesi peaks jõudma sinna ülesse. Eeldus on ka see, et üha vähem inimesi vajavad nii-öelda kõige neid tippmisemaid teenuseid ja mida allapoole, seda universaalsem või laiem on see inimeste kiht, kes seda teenuskihti kasutavad ja vajavad, aga ka tegelikult seal on ka see kulupool, et see optimaalne, et mida kõrgemale me vaatame, seda kallim on see teenus. Ja seda mitmest vaatenurgast, et mitte ainult riigi poolt, aga et meil on odavam teha ka üksikisikuna neid madalama astme asju, baasilisi, fundamentaalseid. Kui miski on püramiidi alumine kiht, siis ilma selleta ükskõik kui vinge seal üleval on, me logiseme ikkagi. Mina ei saa siiamaani aru, kuidas nii paljud inimesed ei mõista, et nii paljude nende vaimse tervise probleemide taga on baastegevused, et sellest peaks jätkuvalt inimestele rääkima, nagu mida sa saad ise teha, et su vaimne tervis oleks okei, sest et uni, toitumine, liikumine, suhted, psühholoog ei saa parandada und. Nende asjade parandamisse peab inimene ise panustama ja tööd tegema. Ma ütlen, aasta lõpuks on 10 korda odavam käia trennis, lugeda iseseisvalt teaduslikku kirjandust, kui käia regulaarselt näiteks psühholoogi vastuvõtul ja ma ei saa aru, miks on Eestis vaimse tervise teenused nii meeletult kallid. Ma võtan Ainest meie eelmisest episoodist, kus rääkisime täiendi alternatiivmeditsiini nõukoja juhatuse liikme Valdo Hertsmaniga. Tema kirjeldas, et meie meditsiinisüsteemi ja tegelikult ei ole ju vahet, kas me räägime vaimsest või füüsilisest tervisest, tervis on kõigil üks, et seda võiks vaadata ka nõnda, et on üks kärestikuline jõgi. Ja kui inimesed kukuvad sinna jõkke, siis sellised tavameditsiini või biomeditsiini ülesanne on tõmmata inimesed veest välja, elustada, panna nad kaldale tagasi, aga et täiendmeditsiin, kuhu võib ju tegelikult liigitada ka alternatiivteraapiad, et selle funktsioon on vaadata laiemat pilti, et miks inimesed sinna jõkke üldse kukuvad või et kui nad on sealt juba välja tõmmatud ja elustatud, et kuidas nad uuesti tagasi ei kukuks või kuidas nad edasi peavad elama. Ehk siis, et alternatiivpraktikate roll ongi täiendada, et võimalikult vähe inimesi ka vaimse tervise mõttes jõuaks sinna püramiidi tippu. Kuidas sina seda vaatad? Kas täiendmeditsiinil võiks ka siin olla oluline roll mängida, et see üldine heaolu oleks tagatud ja abivajajaid tekiks vähem? Ma tegelikult ei näe siin selles mõttes väga suurt vastuolu, et kui ma võtan selle sama püramiidi, et siis keskkond ja põhjused, miks miski näiteks ka pikema aja jooksul on välja kujunenud ja nii edasi, et seda ei eira mitte keegi, vaimse tervise püramiid seda samamoodi ei eira. Ja täpselt samamoodi on seal oluline sellel baaskihil, kus me ennast hoiame, mis on see, mis on hädavajalik selleks, et vaimne tervis püsiks. Need on väga lihtsad asjad, üldsegi mitte vaimse tervise spetsiifilised. Need toimivad täpselt samamoodi füüsilisele tervisele ja vaimsele tervisele, et selle vaimu ja keha eristamine ei ole üldse oluline sel kohal. See võib mingis kontekstis muutuda, nagu vaja väga täpselt kuskil näpp millelegi peale panna, siis me võime keskenduda kas füüsilisele kehale või nii-öelda psüühikale, aga see, kuidas me iga päev elame, kui palju me magame, kui palju me liigume, mida me sööme,
loomulikult meil on ka igalühel oma individuaalne pagas, eks ju, et me kõik ei ole ühtemoodi sündinud, eks ju. Ja et need on need põhilised vundamendi asjad. Vaimse tervise püramiid rõhutab seda täpselt samamoodi. Nüüd järgmine tasand on kogukonna toe tasand. Mõnes mõttes me võime seda ju lihtsustatult ütelda niimoodi, et kas minu perekond on olnud minu kasvamiseks ja arenemiseks piisavalt selline, seda kasvu ja arengut toetav. Ei ole võimalik kasvada ja areneda ka ilma konfliktideta ja nii edasi, aga et kas see on olnud piisavalt hea, et ma saan nii-öelda sealt piisavalt tervelt nagu edasi liikuda. Me vastastikku inimsuhetes ikka kahjustame üksteist, eks ju, aga et kas see on olnud piisavalt hea? Võib-olla see piisavalt hea on siin keskkond kogukonna mõttes, esimene perekond, sealt edasi, kui ma lähen lasteaeda, ma lähen kooli, ma lähen tööle, kuidas me oma sõpradega suhtleme, läbi, et see on see nagu esimene selline lähem kogukond. Kas see on mõjutanud mind nii, et ma olen piisavalt terve? On püramiidis täpselt samamoodi sees. Hästi oluline siin on kogukond mingi tunnuse alusel ja kõige sagedamini see tunnus võib olla ühine huvi millegi vastu, mistõttu on hästi oluline, et see hea igapäevane tugi, mis me saame, tuleb näiteks huviharidusest, sest seal on koos sarnaste huvide eeldustega inimesed, kes naudivad samu asju, aga samamoodi me täna räägime hästi palju sellistest vaimse tervise mitte teenustest, aga tuge pakkuvatest teenustest, et on see siis, kuidas nüüd öeldakse, heaoluretseptid või kes käib teatris, kes naudib muusikat, kes on teadushuviline, kes uurib ajalugu muuseumis kuskil ringis ja nii edasi, et see on see nii-öelda kogukonna tugi, mida me nagu pakume, eks ju, ja mis on igale inimesele hädavajalik ja sealt edasi me jõuame alles mingite formaalsete teenusteni. Vaimse tervise püramiidi tipp on ainult tervishoiuteenused. Et selles mõttes võib-olla see süsteemi kirjeldus ei ole meil samasugune, et meie samamoodi näeme seal ennetavaid teenuseid, taastuvaid teenuseid, need on erinevatel kihtidel, aga ma ka ei näe nagu, et nad on üksteist nagu välistavad. No ma olen sinuga täiesti nõus. Aga küsin siiski ka hästi otse, et kas me võime vaadata alternatiivseid praktikaid toetavate ja ennetavate faktoritena, et vaimsest tervisest rääkides me ju väga tihti rõhutame, et seda ei peakski vaatama ainult medikaliseeritud vaatepunktist, vaid kui sellist laiemat heaolu küsimust. Et sellele vaatamata, miks meie tänases ühiskonnas on jätkuvalt nii jõuline vastandus tõenduspõhise ja täiendmeditsiini valdkonda käivate teraapiate vahel? See saab olla ju ainult minu tunnetus ja vaade, et miks meil on vastasseis ja kas me tahame seda nimetada vastasseisuks. Ma tegelikult arvan, laias laastus ei ole seda kokkupõrke kohta väga palju, et pahatihti tekib, konkurents võib tekkida rahastusotsuste juures, eks ju. Ja et küsimus on selles ja et kas mingi teenus kuulub kuhugi süsteemi, kus jagatakse raha. Ja see on see, kus muutub hästi oluliseks siis see tervishoiuteenuste kiht ja riiklikult rahastatud tervishoid, eks ju. Et iseenesest mina ei näe põhjust vastandada meditsiiniteenuseid ja heaolu toetavaid teenuseid, küll aga need on hoopis erinevate, mõnes mõttes poliitikavaldkondade ajad asjad üldse. Saad sa seda natuke lahti rääkida? Ma võtan jälle ikkagi selle sama vaimse tervise püramiidi, et kui meil on seal, alustame ülevalt poolt ja et seal on selline spetsialiseeritud abi, välja kujunenud haiguste ravi ja sellest taastumine, eks ju, mis on siis tervishoiu pool, eks ju. Ja et lihtsustatult öeldes me võime öelda, et tervishoid on see, kus meil on haigus ja siis me saame seda ravida, eks ju. Et heaolu toetamine, nagu Maailma Terviseorganisatsioon defineerib kogukonnateenuseid, mida nad ütlevad, et see on nii-öelda võti meie suurenenud abivajadusele vastamisel. Aastal 2022 nad tõid välja selle oma sellise suure vaimse tervise strateegia või uue vaate, kus nad keskenduvad sellele,
kust me võiksime suurenenud abivajadusele nagu sellist olulist muutust leida ja võtmesõnana nad toovad sealt välja kogukonnateenuse. Ja kui nüüd vaadata sedasama ajahetke, siis nad defineerivad seal kogukonnateenused kõige sellena, mida pakutakse eriarstiabist allpool. Eks sisuliselt psühhiaatriast ja kliinilisest psühholoogi teenustest nii-öelda püramiidi mõttes allpool. Ehk nad tegelikult ütlevad ka, et perearsti tasand on mõnes mõttes selline kogukonna tasand. Sellel on see mõte, et see nagu teenus on inimesele lähedal. Ehk et see tähendab seda, et seal kogukonna teenustes saab toimida nii tervisesektor, aga loomulikult tegelikult toimib seal ka kohaliku omavalitsuse tasand või mingi regionaalne tasand, ehk et need on tegelikult need teenused, mis ei ole spetsialiseerunud psüühikahäirete ravile, aga nad nii-öelda toetavadki sind kiiremini igapäevasemates küsimustes ja nii edasi. Et kas kogukonnateenused, kelle poolt nad peavad rahastatud olema, et kui ma ütlesin, et konkurents tekib ju rahastuse juures, eks ju. Siin on tegelikult hästi huvitav seda vaadata, et esmatasand tervishoius loomulikult on nii-öelda tervishoiu valdkonna rahastada olnud. Senine selline psühhosotsiaalne heaolu, võib-olla kõige rohkem sellele on tegelikult ju tähelepanu pööranud meie sotsiaalvaldkond oma heaolu arengukava kaudu. Ja heaolu arengukava on üles ehitatud sihtrühmapõhiselt, kõige enam haavatud sihtrühmad. Nüüd sihtrühmapõhiselt on vaadatud, et milline tugi neile on vajalik. Fookus, millest nad lähtuvad, ei ole mitte vaimse tervise abi, vaid see sihtrühm ja selle vajadused ja sinna juurde on siis tulnud ka psühhosotsiaalne abi. Tähendab, et see natukene võib-olla selgitab seda, kui keegi vahel annab sellise üldistatud hinnangu, et meil on vaimse tervise abi on nagu killustunud. Et see on tõsi, aga sellel on nii-öelda oma selgitus või põhjendus või ajalugu taga, miks see nõnda on. Et seetõttu võivadki näiteks kas ohvriabisüsteemis või rehabilitatsioonisüsteemis võivad olla natukene erinevalt nagu määratletud see, kes seal abi pakuvad ja mis nad teevad, eks ju. Et see on see, kuidas need valdkonnad on arenenud. Vaimne tervis, mis hõlmab tegelikult ka heaolu toetamist, et see tervise sõna seal nagu suunab meid justkui mõtlema, et kõik peab olema tervishoiust kaetud. Aga vaimse tervise püramiid iseenesest seda ju ei ütle, et kõik peab olema tervishoiust kaetud, see ei ole loogiline. Ja kogukonnateenustel on, ma selle definitsiooni järgi vaatan, on see tervishoiu komponent, aga seal tulevad muud komponendid ja et ongi, et see võib olla piirkondlik kogukonnateenus, näiteks omavalitsuse poolt pakutud, mingi regiooni poolt pakutud, aga see võib olla ka sihtrühmapõhine selles mõttes, et ma enne ütlesin ka, et nagu kogukond mingi tunnuse alusel, eks ju, et on sarnase teenusvajadusega inimesed, näiteks töötud, et ma toon meelega ka nagu erinevaid näiteid, et näiteks töötud, et neil on oma teenuspakett ja seal on samamoodi see psühhosotsiaalne abi komponent oluline. Nüüd küsimus siia juurde võib olla see, et kas meil võiks olla nii, et see on võimalikult sarnaselt kirjeldatud loogilisi, võimalikult ühtselt. Ja loomulikult me sinna ei ole veel päris hästi jõudnud. Aga teistpidi, kas meie näiteks tahaksime Sotsiaalministeeriumist vaimse tervise osakonna poolt ise kõike seda nii-öelda lõpuni viimistleda? Et tegelikult ei taha, sellepärast et mina ei tunne või meie osakond tiim ei saa tunda kõiki sihtrühmi nii põhjalikult, kui selle sihtrühmaga tegelevad poliitikakujundajad, spetsialistid ja nii edasi. Et see ikkagi sünnib lõpuks koostöös. Ja praegu, kui niimoodi vaadata, et kuidas see tänane olukord on kujunenud, siis meie oleme mõnes mõttes väljal kõige uuem mängija. Meil on nii lühike ajalugu. See on see, miks ma väga paljude teemade suhtes ütleme, et jah, see on õige, me ei ole sinna lihtsalt veel jõudnud. Aga arendame seda teemat korraks edasi ja tuleme korraks päris selle tõenduspõhisuse mõiste juurde. Kui suur roll on täna tõenduspõhisuselt selles, et milliseid teenuseid riik rahastab? Ma saan kirjeldada ju seda, kus täna riik tõenduspõhisust ja rahastusotsuseid teeb. Riiklike tervishoiuteenuste rahastamisest, mis veel kord kordan, et on selline kitsaskiht. Siin tegelikult muidugi
minu kolleegid Tervisekassast annaksid võib-olla täpsema ja pädevamad vastused, sest see on tegelikult nende roll. Riiklike tervishoiuteenuste rahastamine, seda ma ikkagi toon nii-öelda ministeeriumi esindajana mõned seadused ka sisse, seda reguleerib ravikindlustuse seadus ja Eestis on riiklike tervishoiuteenuste rahastamine siis toimub läbi Tervisekassa, mis tähendab, et nemad nii-öelda on kõige olulisem selline, neil on kõige olulisem roll selles, milliseid teenuseid me pakume, milliste kriteeriumite alusel me neid välja valime, otsustatakse ja nii edasi. Aga ega nemadki seda üksi ei tee, et sellepärast see on ikkagi kirjeldatud. Ma võib-olla toon välja 2 sellist olulist komponenti sellest, et üks on see, et mille järgi valitakse või mis on need kriteeriumid, mida hinnatakse, kui otsustatakse selle üle, kas mingi teenus sobib tervishoiuteenuste loetellu. Ja neid on 4 kriteeriumi. Kõige esimene meditsiiniline efektiivsus, siis on kulutõhusus, siis on vajalikkus ühiskonnale ja kooskõla riigi tervishoiupoliitikaga ja siis on ka vastavus rahalistele võimalustele. Neid kõiki kaalutakse. Võib-olla ma ühe aspekti siia juurde toon veel, mis on oluline, et kes saavad nii-öelda teha ettepanekuid, et milliseid teenuseid siis nende 4 kriteeriumi järgi hinnata. Ja neid tegelikult saavad teha tervishoiuteenuste osutajate ühendused, erialaühendused, astudes läbirääkimistesse Tervisekassaga. Ja samamoodi neid ettepanekuid võib teha Tervisekassa, samamoodi läbi rääkides siis tervishoiuteenuste osutajatega, ühendustega, erialaühendustega. Ja ka Sotsiaalministeerium võib teha ettepanekuid, kui nad näevad, et see on oluline tervishoiupoliitika elluviimiseks. Mis ma siinkohal täiendan, on see, et Tervisekassal on siin keskne roll, aga see otsustajate ring ja see protsess on kirjeldatud ja see on oluliselt mitmekesisem. Minu arust on see hästi oluline. Me varem rääkisime unistamisest, et siis üks asi, millest ma kindlasti ei unista, on see, et kellelgi oleks selline liiga suur ainuisikuline võim otsustada millegi üle. Minule sümpatiseerib väga see, et parim selline teadmine ja otsus sünnib see, kui erinevad osapooled saavad seda koos kujundada. Ja see ühtaegu suurendab tegelikult kõigi vastutust, aga ka mõju. See on väga hea point. Mulle tundub, et me oleme selle süsteemi kirjelduse päris hästi läbinud, nii et tulen korra hoopis teadlikkuse juurde. Kuidas sina hindad, kui hea on täna Eesti inimeste teadlikkus selle kohta, kuidas oma vaimse tervise eest hoolt kanda ja kust vajadusel abi otsida? Teadlikkus on hästi oluline komponent, ma olen nõus. Aga see meid lõpuni ei aita. Selle teadlikkuse juurde tooksin minu arust hästi olulise märksõna vaimse tervise valdkonnas ja see on häbimärgistatus. Meie hoiakud väga sageli takistavad meil tunnistamast ja ka abi otsimast. Ja tunnistamast selles mõttes, et väga sageli väga paljude inimeste puhul on ikkagi paratamatult juures kohe nii selline enese häbimärgistamine, aga see ei pruugi olla ka üldse põhjendamatu, sest neil võib olla elus see kogemusi, et niipea kui sa midagi natuke sinna suunas räägid, et võib-olla vaimne tervis või midagi, et nad võivad teistelt saada nagu selliseid reaktsioone, mis on siis nagu teiste poolt selline teema häbimärgistamine. Et see häbimärgistamine võib tulla mitmest nurgast, aga see inimesed sageli ikkagi tunnevad, et ma olen läbi kukkunud. Aga endale tunnistada, et ma olen läbi kukkunud, on hästi raske. Ma ikkagi ju tahaks pingutada ja toime tulla, et mu enesehinnang oleks piisavalt hea iseenda ees ja võib-olla, ma ei tea, oma tööandja ees, õpetajate ees, et nad hindaksid ja väärtustaksid mind, ei peaks mind läbi kukkunuks või et minuga arvestataks. Et need on hästi inimlikud sellised mehhanismid, miks otsus üldse abi otsida ei ole üldse nii lihtne ja ta mõnes mõttes on sellise olulise ukse taga, et ma pean ikkagi olema valmis tunnistama ja otsustama, et ma soovin seda teha. See on
üks oluline takistus, millega on vaja tegeleda ja väga erinevad osapooled valdkonnas tegelikult püüavad seda nii-öelda ampshaaval ikkagi nagu nii-öelda murendada. Et häbimärgistamist selle kõikidel tasanditel, nii enese suhtes teiste poolt, aga ka struktuursemalt, et kas me aktsepteerime, et vaimse tervise probleem on samavõrra probleem nagu mõni muu, näiteks füüsilise tervise oma või. Kuna ma ise tegelen coaching uga, ehk siis coach in ise inimesi, siis mind huvitab see, et kuidas inimesed leiaksid rohkem julgust enda probleemidest rääkida, neid arutada niimoodi, et see ei riivaks nende positsiooni professionaalselt või ka isikuliselt, sest inimestel on nii raske tunnistada, et neil on raske ja et on abi vaja. Ja see, et millised teraapiad on ühiskonnas soositud, see kindlasti mõjutab meie teraapia valikuid, aga Eestis ei ole see mitte ainult psühholoog ja psühhiaater. Teine küsimus on ligipääs neile teraapiatele, inimeste harimine selles teemas, et väga paljudel pole aega või vahendeid neid teraapiaid endale lubada, sest ühiskond soosib õnnestujaid ja ebaõnnestujad on selle nagu vastavusväljendus. Ja mitte keegi ei taha selles pooles olla, kuigi tegelikult ebaõnnestumine võib tähendada hoopis võimalusi, uusi väljavaateid ja nii edasi. Ja minu arust on see eriti oluline rääkida meeste vaimsest tervisest, sest nemad on grupp, kus ebaõnnestumine on eriline häbi. Nii et pikk teema. Teadlikkust saab alati suurendada. Miks ma enne ütlesin, et ma ei näe, et see saab olla ainus, on see, et me võime ju teada, et regulaarne uni on see, mis meid hoiab. Me võime teada, et tervislik toitumine ja liikumine on see, mis hoiab ka minu vaimset tervist. Ma võin ju teada, et head ja kvaliteetsed suhted on need, mis hoiavad minu heaolu ja vaimset tervist. Aga selle kõige saavutamine on väga-väga keeruline vahel. Mulle vahel meeldib see mõttekäik, et kuidas ma saavutan selle, et minu elus oleksid head kvaliteetsed suhted. Ma soovitan seda mõelda igal inimesel ja et see on, me räägime nii-öelda püramiidist, üsna baasilisest asjast. Selle üle mitte keegi ei vaidle. Et kas see, kuidas ma iga päev ennast tunnen, sõltub sellest, kuidas me omavahel hakkama saame inimestena. Peres, tööl, kus iganes, kaupluses, aga avalikkuses näiteks, meedias, sotsiaalmeedias, kus me kõik nagu aktiivselt osaleme, et kui hästi ma ennast seal tunnen, et see mõjutab meid igapäevaselt, kui selle mõju igapäevaselt on pisut kehv, siis ta kumuleerub ja vaimne tervis kehveneb. Tegelikult on väga üldse nagu võimatu ette kujutada mingit probleemi inimeste elus, mis mingit nagu kui ta on kas piisavalt tõsine või kui ta püsib mingi piisavalt pika aja jooksul, et selle tulemuseks ei ole kehvenenud vaimne tervis. Loomulikult on, aga kas me nüüd tegeleme vaimse tervisega või me tegeleme, mina ütlen, et okei, kui suhted on nii olulised, keegi ei vaidle, kuidas ma tegelen sellega, et mul on igapäevaelus head suhted? Milline on minu panus sellesse, et ma nagu analüüsin, kuidas mul sellega on, mida ma saan teha, et see toidaks mind rohkem, mida ma saan omalt poolt teha. Ja siin on päris palju on mu kontrolli all ja päris palju ei ole mu kontrolli all. Et mõelda seda, et oletame, et minu elus on mingid suhted, mis ei ole kõige paremas vormis hetkel, ütleme nii. Mis ma nüüd teen selleks? Ma tean, et see mõjutab mu vaimset tervist. Aga et kas ma suudan nagu oma vaimse tervise nimel vaadata sellele nii-öelda suhtele kuidagi sellise pilguga, et mis ma sellega teha saan, et minu tervis ei kannataks, et ma tuleks sellega paremini toime. Ja kui sageli me nõnda mõtleme ja mida ma siis ennast tegema panen selleks ja kas see on lihtne või raske, mul tegelikult on lihtsam minna teenust küsima, kui niimoodi iseendaga tegeleda. Väga sageli. See ei tähenda üldse seda, et ma ei ütle, et teenuseid ei ole vaja, aga et kuna me rääkisime teadlikkusest, siis see teadlikkuse häbimärgistamise, minu jaoks automaatselt on need kõige baasilisemad fundamentaalsed kihid. Need on nii olulised. Need on määravad tegelikult. Enamike puhul. Minu arust võiks palju rohkem rääkida kogukonna tähtsusest vaimse tervise paranemisel ja alternatiivsete teraapiate pluss ongi minu jaoks olnud see, et osaledes mõnel teraapilisel sündmusel on kõige lihtsam tutvuda teiste inimestega, kes on oma elus sarnases kohas ja kes mõistavad hinnanguid andmata. Nendega vestlemine ja sõprus aitab tegelikult ka juba väga palju.
Minu elu on kordades paremaks muutnud psühhodraama, et ma olen enda kohta väga palju õppinud, töötanud traumade ja mustritega ja kuna tegemist on sellise grupiteraapiaga, siis ka just see grupp ise on mega olulist rolli mänginud. Suhete toimimine, juhtimine grupis, mõistmine, et meie mured ongi tihti üsna universaalsed ja loomulikult nagu see grupi tugi laiemalt. See on lihtsalt imeline enesearengu meetod olnud. Põhiline, mis mulle hästi mõjub, on grupi ja individuaalteraapia vaheldus, sest kõigil on omad kasud, aga kui ma jäin pikalt nagu individuaalselt tegelema, siis tekkis eraldatuse ja üksinduse tunne. Ja selle tõttu ma ütlengi, et please tehku keegi teraapiagruppe, et see saaks olla soodsam kliendile, et saaks areneda koos, jagada, siis ka kui ei ole alkohoolik, et rohkem gruppe palun. No nagu näha meie kuulaja kogemustest, siis see vajadus ühenduse järgi teiste inimestega ei kao ära mitte kuhugi ka siis, kui käid teraapias, vaid väga tihti tegelikult otsitakse seda ka sellest teraapiaruumist. No tundub, see haakub väga hästi Anne välja tooduga. Aga Anne, kui lubad, ma teen järgmiseks ühe hästi suure üldistuse, sest meie teema tegelikult lubab väga üldist lähenemist, aga kui ma tulen nende alternatiivpraktikate juurde, siis mis neid tihti iseloomustab, ongi ju tegelikult väga holistiline käsitlus inimesest, mis paratamatult meie sellise läänelikule ilmakorraldusele praegu ei ole tingimata omane, et me väga tihti lahendamegi probleeme pigem ühe sümptomi kaupa. Ja minu jaoks see osa haakub tegelikult väga hästi selle üldistusega, mida sa teed, et kuidas me pöörame tähelepanu üldisele heaolule. Kas võib sellise ühenduse tõmmata? Heaolu saab toetada väga erinevatel viisidel. Ma isegi ütleks niimoodi, et kui ma panen nagu selle, mis ma ise praegu välja tõin, siis me ei pea üldse minema väga nagu kas mingile konkreetse teraapia keskseks või nii-öelda vaidlema selle üle, et kas mingi konkreetne teenus toetab heaolu või mitte. Et heaolu toetamiseks me ei pea olema nagu väga sellised vaimse tervise spetsiifilised. Mõistan hästi. Mulle vist lihtsalt endale tundub vahetevahel, et see asjade eraldamine osadeks ja mitte nagu terviku vaatamine, vaid see, et me treenime end ainult lihasgruppide kaupa, mitte just kui keha tervikuna või et kui meil on mure, et siis me pigem tõepoolest pöördumegi selle poole, et tehke mingi sümptom korda või näemegi vajadust just nimelt teenuse järele. Selle asemel, et vaadata tervikpilti, et see on natuke ka kuidagi sümptomaatiline meie kultuuriruumile, meie väärtusruumile, meie mõtteruumile. Aga kuna aeg surub meid nagu ikka armutult, siis ma siiski tulen vaimse tervise spetsiifiliseks ja tagasi selle meie peateema juurde, ehk siis mis peaks olema see alternatiiv ja tõenduspõhiste teraapiate suhe, sest üks asi, millele ma veel tahaksin tähelepanu pöörata, on siiski see väga selline polariseerunud vastandamine. Sest mulle tundub järjest enam absurdne või et see küsimus, et kas tõesti on tulnud sellest ühest kampaaniast, et ära mine uhuu juurde, kui me tegelikult ju võiksime rääkida nii, et need on erinevad asjad, need jaotuvad erinevatesse vastutusaladesse. Et miks me sellest nii ei räägi, mul on seda üha raskem mõista. Võib-olla seda peaks selles mõttes korra puudutama või adresseerima, et kus see võib olla oluline. Et mis ma arvan, et on oluline, on see, et kas ja kus meil on mingid sellised nagu ohumärgid või punased jooned. Et võib-olla inimene, kes vajab seda vaimse tervise püramiidi tiputeenust, kliinilise psühholoogi kompetentsi või psühhiaatri kompetentsi nõudvat sellist abi, et kui selle asemel talle pakutakse muud. Kuniks me räägime heaolu toetamisest, siis mina ei näe väga ohumärke, aga kui inimesel on psüühikahäire, selleks meil on olemas inimesed, kes sellega tegelevad ja kui selle suhtes vastandatakse või minu jaoks on ohumärgid need, et võib-olla kui inimese poolt vaadatuna, et kust mina tean,
kas minu mure on piisavalt tõsine, et ma vajan nii-öelda kliinilise spetsialisti abi või mitte. Ja kui ma olen abi otsimise teekond ei tohiks kindlasti ka olla häbimärgistatud, et inimesel on mure, tema nii-öelda püüab sellega tegeleda ja ta on nii-öelda otsingul. Ja kui ta siis teeb enda toetamiseks midagi, et siis see nagu enesejälgimise moment tead, et olles seda nüüd teinud, et kas see mind toetab, on minu olukord kuidagi paranenud või mitte. Ja teine pool on see, et minu arust on ohtlikud need signaalid, kui just nimelt keegi vastandab ennast kellelegi. Et tegelikult me näeme väljal täpselt samamoodi ka seda ja et seda kasutatakse kui argumenti, et või tegemist võib olla hea teenusega seetõttu, et see ei ole klassikaline meditsiin. Näiteks juhuslikult, ma ei kujuta ette, see võib olla selline kas või selline pooleldi visatud märkus ja et perearsti juurde ära külmine või et nemad näiteks selliste asjadega ei tegele nagu või nad ei hinda või ei väärtusta seda või et selles mõttes nagu vastandumine, et mis minu jaoks on selles mõttes ohumärk, et mis võib olla sellise märkuse nagu eesmärk, eks ju, et kas seal on soov hoopis nagu, et ära mine sinna, ole minu juures, aga miks? Eesmärk või see tähelepanu fookus peab olema sellel, et mis mure sul on ja kuidas sind toetada, et sa toime tuleksid ja eriti, et sa tuleksid iseseisvalt oma eluga toime. Ja siin peaks inimesel olema vabadus, eks ju. Ja me näeme ju ühiskonnas hästi palju erinevatel teemadel vastandumist, et see ei ole ju üldse vaimse tervise valdkonna spetsiifiline ja on inimesi, kes ei lähe sellega kaasa, aga on suur hulk inimesi, keda millegipärast see köidab, eks ju. Et ma tahan olla kas ühel või teisel poolel või ma tahan argumenteerida ühe või teise poole vastu. No üks põhjus, miks ma usun, et paljud inimesed jäävad käima pigem alternatiivterapeutide juures või eelistavad seda süsteemi, on see, et me ju teame, et hästi oluline on ka terapeutiline suhe. Ja ütleme, et sa satud inimese juurde, kes sulle kuidagi sobib, kes tekitab sinus hea tunde, et ma lähen sealt lihtsalt hea tundega minema, et kas see on üks põhjus, miks inimesed jäävad tihti sinna käima ja võib-olla ei tahagi minna perearsti juurde näiteks, kellel on sinu jaoks 15 minutit aega, et töötatakse väga erinevate piirangutega. Mida me teeme või võiksime teha selles osas, et need teenused, mida me riiklikult arendame, et ka seal just sellele terapeutilisele suhtele võimalikult palju tähelepanu pöörataks? Ma arvan, et need arengud on ju täpselt olemas, et ma võib-olla vaatan nagu ootamatu vaatenurga või see alt, aga kui ma mõtlen sellele, et millised on täna sellised tõenduspõhised teraapiad, mida õpivad ja kasutavad näiteks kliinilised psühholoogid, siis kognitiivkäitumusterapiast välja kasvanud skeemiteraapia on ju täpselt see, mis on juurde toonud just nimelt selle suhte nii-öelda olulisuse. Et ma arvan, et need arengud toimuvad. Alustasin psühhoterapeudist, kes saatis psühhiaatri juurde, tema soovitas holistikut ja treeterapiat, siis oli paus, seejärel kõnetas konstellatsioon, mis avas ukse isetervendusse, sain ühenduse oma sisemise lapsega. Käisin kaassultuvusgrupis, kuigi polnud otsest vajadust, aga sain sealt nagu mega baasteadmiste pagasi ja edasi leidsin alateadvuse tööd tegeva terapeudi, kellelt sain ka ise siis traumatehniku koolituse. Vahepeal olen õppinud homeopaatiat, reikit, kristalliteraapiat, bioenergeetikat ja megakogustes lihtsalt oma emotsioonidega iseseisvat tööd teinud. Proovisin rännakumeetodit ja traditsioonilist nõustamist, aga tegelikult minul ei olnud abi neist kummastki, sest minu arust psühholoogid on nagu liiga kinni hea ja kurja tundmises. Et see paneb mõtlema, et ma olen ilmselt juba liiga vanaks elanud koos oma kiiksudega, nii et palun andke mulle on vana maailm tagasi. Aga
vaatame korraks ka raviteekonda, et see on mulle endale ka üks südamelähedane teema ja paranda mind, kui ma eksin, aga mulle tundub, et täna, et inimene, kui tal ikkagi on probleem, ta siseneb vaimse tervise süsteemi, et siis see orienteerumine, et millist spetsialisti ta vajab, et kui ma lähen psühholoogi juurde, siis kas see on kliiniline psühholoog, kas see on psühholoog-nõustaja, kas ma peaksin minema psühhiaatri juurde või kui ma käin psühhiaatri juures, et kas ma peaksin minema psühholoogi juurde ka või millise psühholoogi juurde, et mulle tundub, et see halduskoormus, mis inimesel endal on ja minu hinnang on see, et see ei ole mitte kuidagi vastuses tegelikult meie enda keskmise pädevusega vaimse tervise valdkonnas. Et kuidas sulle endale tundub? Need rollid, mida sa mainisid, viitavad ikkagi kõikidele nendele rollidele, kes siin tervishoiusüsteemis kätte saadavad. Ja seal me alustame ikkagi perearstist alati. Ja tema on selles mõttes inimese nii-öelda ravijuht, selles mõttes ju. Ja tema saab teha need otsused. Aga kas see tähendab, et tõesti selle nagu raviteekonna üle peakski järge pidama perearst? Et me ei suhtu vaimse tervise süsteemis perearsti nõnda, et ta annab esmase hinnangu ja suunab edasi, vaid tema peakski jääma seda siis nagu monitoorima, et et nüüd sa psühhiaatri juures käid, okei, sul nii palju ei parane, äkki ikkagi sa lähed psühholoogi juurde ka, et kas see ongi siis perearsti roll? Võib-olla see ei ole seni nõnda olnud, et selles mõttes inimesed küsivad neid küsimusi tänu oma eelnevale kogemusele, aga tervishoiusüsteemis küll jaa. Perearsti meeskonnas on ju olenevalt tema meeskonna suurusest, aga õed, vaimse tervise õed, kes on saanud kliinilise psühholoogi, nemad saavad kasutada teraapiafondi kaudu ka psühholoog-nõustajaid, nemad saavad teha e-konsultatsiooni psühhiaatriga, et tegelikult on tema sinu esimene kontakt, jah. Ja ka see, kelle juurde me ju tegelikult nii vaimse tervise kui füüsilise tervise muredega tuleme ideaalis läbi elu kogu aeg. Tal on mõnes mõttes kõige terviklikum ülevaade meist. Et tegelikult nii see võikski olla, jah. No ma ei tea, ma alati mõtlen, et ma ei tea, mis imeinimesed need perearstid peavad olema. Mõnes mõttes ongi imeinimesed, jah. On, jah. Ja kui on sul hea perearst, siis see ongi imeline. Aga kui me korraks tuleme jälle selle unistamise juurde ja räägime sellest, et oleks selline kliendi või patsiendi keskne raviteekond, et siis mis see ideaal võiks olla, kuidas see võiks olla korraldatud, kui meid ressursid ei piiraks? Mulle tundub, sa pead natuke küsimust täpsustama, et kui me võtame raviteekonna nagu tervishoiusüsteemi keskselt, siis näiteks me oleme vaimse tervise valdkonnas enam levinud psüühikahäirete sellistele sümptomitele, ärevuse ja meelelu languse sümptomid, neile oleme ehitamas sellist terviklikku raviteekonda, eks ju. Selleks, et see hästi toimiks, seal on vaja tegevusi, need võivad olla mingid sekkumised, mingid teenused kellegi poolt pakutavad, siis meil peaksid olema mingid tööriistad, näiteks hindamisvahendid, selleks, et hinnata, kas need tegevused, mis on tehtud, kas need on toiminud või kuidas need on toiminud, kas see on olnud piisav või meil on vaja jätkata seda teekonda. Ja siis meil on vaja keskkonda, kus neid tööriistu kasutada, aga ka seda infot talletada niimoodi, et see teekond oleks näha ka järgmisele spetsialistile. Näiteks, kes peab järgmist tegevust pakkuma, nägema, mis on see ajalugu ja millise otsuse ma siis edasi teen. Et meil on tegelikult erinevaid komponente vaja selleks, et selles vaates inimesed saaksid sellise terviklikuma teekonna ja parema tulemuse. Et kui mõelda sellele, kuidas on koordineeritud just vaimse tervise spetsialistide koostöö, et kas ka vaimse tervise valdkonnas võiks toimida samamoodi ravimeeskonnad, nagu siis, kui me räägime näiteks südamehaigustest, et kelle haldusala see tegelikult on, sest ma olen kuulnud, et osade psüühikahäirete puhul on sellist pilootprojekti tehtud, et see on kuidagi koordineeritud, sest enamiku psüühikahäirete puhul on siiski soovitatud selline kombineeritud ravi, seda peetakse tihti väga tõhusaks, kui on nii teraapia kui psühhiaatriline sekkumine näiteks mingi ravimi näol.
aga tänasel päeval ma küll ei julge üldistust teha numbrite osas, aga väidan päris kindlalt, et mitte iga psühhiaater ei ütle, et sa vajad ka psühholoogi ja mitte iga psühholoog ei suuna inimest psühhiaatri vastuvõtule. Et kuidas võiks luua olukorra, kus ravimeeskond toetaks patsienti nii, et ta ei pea ise endale kombineerima, millist spetsialisti ma vajan. Sest näiteks südamehaigustega me ju ei eelda, et inimene on ise oma südamespetsialist ja paneb oma ravimeeskonna kokku. Ma ikkagi tahaks loota, et kui inimesel on raviarst, psühhiaater, siis ta tegelikult talle vajalikku abi ja ravi komplekteerib, kui seal on mingid puudujäägud, siis ilmselt on selleks ka mingid põhjused. Need võivad olla ka üsna praktilised, aga need võivad olla erinevad ja selles mõttes tema raviarstina kujundab ju selle inimesele vajaliku ravi. Tema käed võivad jääda lühikeseks, eks ju, et kui inimese abivajadus on kuskil mujal, mille juhtimiseks tal ei ole hoobasid, et seda nad kindlasti toovad ka välja. Need võivad olla näiteks mingid sotsiaalvaldkonda kuuluvad näiteks abivajadused või mingid sellised teenused, mistõttu paljud tervishoiuteenuse osutajad kasutavad ka sellist sotsiaaltöötaja abi näiteks mingite probleemide lahendamises. Aga siin, ma arvan, et tegelikult spetsialistid annavad palju paremaid vastuseid, et samamoodi me tegelikult esmatasandist, eks ju, rääkisime ja et kes võiks olla see, kes koordineerib. Samamoodi ettevalmistamisel on praegu, me nimetame seda tervise ja sotsiaali selliseks integratsiooniprojektiks, kus tegelikult võetakse tähelepanu alla selline regionaalne tasand, et kuidas nagu ühes regioonis olev näiteks kas haigla, esmatasandi tervisekeskused, sotsiaalteenused, kuidas need võimalikult hästi selles regioonis üksteist toetama panna. Ma võin täpse nimetusega eksida, aga et sellisest nagu tervisejuhist roll on sinna nagu sisse määratud, et inimene, kes siis nagu jälgib seda, et mis inimesel osaks saaks ja et see oleks võimalikult tema vajadustele vastav. Aga tulen meie saate tänase viimase teema juurde, et vaadata korraks ka reguleerimise küsimust ja seda mõnes erinevas aspektis. Üks asi, millest näiteks on palju räägitud, on see, et kas psühholoogi ametinimetus peaks olema kaitstud, nii nagu näiteks arstiks ei või end igaüks nimetada. Mis sinu seisukoht siin on? Eestis on reguleeritud kutsed sellisel moel need, mis on üle Euroopa ühtse direktiivi järgi reguleeritud. Seal on arst, seal on arhitekt, seal on veel, see on väike loetelu. Et selles mõttes samasugusel moel teisi kutseid reguleeritud ei ole. Kutsete andmine iseenesest on Haridus-Teadusministeeriumi pädevus ja kutsekoda siin teeb oma tööd, aga et see on nagu selline kõige ülemine tasand nendes kutsete andmises. Ja siis on nagu sellised riiklikud kutsed, kas ja kuidas me midagi oleme reguleerinud. Ja siin meil on tegelikult regulatsioone. Meil on reguleeritud kliiniline psühholoog kutsega, meil on reguleeritud psühholoog-nõustaja, neid on veel, eks ju. No nagu selgus meie eelmises episoodis, kus vestlesime täiendi alternatiivmeditsiini nõukoja juhatusega, sain teada, et tegelikult ka alternatiivpraktikutele väljastas kutsekoda kutseid kuni 2018. aastani. Ja sealt maalt, kust siis arvati need praktikad kutsete alt välja, siis TAM nõukoda tegelikult ongi lihtsalt jätkanud sama standardi järgi ise kutsete väljaandmist. Et mis minus küsimus tekitas, oli see, et miks me teeme sammu eemale sellest valdkonnast, kui tegelikult sellest kutsete reguleerimisest äkki tegelikult oleks nagu võita. Siin liigun ka valdkonda, kus ma lõpuni pädev ei ole selles mõttes, et kutsete andmise süsteemi ja selle tulemuslikkust hindab teine valdkond, eks ju. Ja seal on tegelikult käsil ka selline muudatuste pool, mille on põhjustanud see, et senine süsteem ei ole võib-olla olnud jätkusuutlik. See nii-öelda teise tasandi kutsete kiht, ehk see meie enda siseriiklikute kutsed, et neid tuleb järjest juurde, nende uuendamine ja nii edasi, et see on muutunud väga laiaks ja keeruliseks ja ka kulukaks ohjata. Et see on võib-olla see mõttekoht ka, et mis on kõige enam tinginud selle, me täna tegelikult oleme natukene selles faasis, et me ei tea, kuidas nende kutsetega edasi liikuda. Tulles tagasi selle juurde, et kas
psühholoog kui selline ära reguleerida, siis regulatsioon peab olema alati hästi kaalutletud ja siis see arutelu peaks algama nendest küsimustest, et mis eesmärgil, kuidas me seda jälgime ja saavutame, eks ju, ja kuidas me seda rakendame. Et mind huvitab võib-olla see viimane pool kõige rohkem, et kui me oleme psühholoogi ära reguleerinud, siis kuidas me seda rakendame, kas see meie vaimse tervise valdkonnas inimestele abi pakkumisel, kas ja millist mõju see nagu annab. Mulle endale on natukene tundunud, et see vajaduse nimetamine, midagi ära reguleerida, tuleb reaktsioonina sellele, kui kuskil on midagi halvasti olnud. Et seetõttu nagu, et eristada nii-öelda kas kvaliteetset, mittekvaliteetset või mingit sellist mittetõenduspõhist seisukohta nagu tõendatud või argumenteeritud seisukohast ja nii edasi. Ja siin on minu jaoks see valiku küsimus, et kas reguleerimine on alati väga ajamahukas ja miks ma räägin selle rakendamisest ja et kas see nagu kasu annab. Kõige paremini minu arvates reguleerib inimeste abi otsimise käitumist ja ka teenuse pakkujate, nende teenuste sisu, see, kuidas me süsteemi kujundame, mis meil on toetatud, kättesaadav, et inimesed saaksid nii-öelda leida siis sealt endale sobiva. Kui me tegeleme millegi ärareguleerimisega, ütleme siis nii just selles võtmes, et midagi nagu välja lõigata, siis minu arvates me oleme nagu suuna mõttes mitte kõige enam kasu toovas kohas. Ma arvan, et me peaksime keskenduma sellele, et tekitada võimalikult kiiresti kättesaadavaks need teenuskihid ja ka neile sobiva ettevalmistusega teenusepakkujad, mis meil on täna puudu või mida inimesed vajavad. Kui need on kättesaadavad, samamoodi kui teenusepakkujatel, need, kes soovivad vaimse tervise valdkonnas töötada, need inimesi tegelikult ei ole üldse nii palju, kes selles raskes valdkonnas nii-öelda töötada soovivad. Siiralt sinna panustada, et inimesi aidata, see ei ole selline lihtne sirge lineaarne nagu tee rõõmsa rahuloluni, eks ju. Et kes nagu järjepidevalt soovijaks selle tegeleda, et me teeme kättesaadavaks selle, mis on kvaliteetne, mille mõju me ka hindame, siis inimesed valivad lihtsalt selle. Minu arust see on kõige parem viis suunata inimesed saama sobivat abi. Et kui mul on väga piiratud ressurss, mida meil kõigil on, et siis ma igal juhul paneks oma energia ja meie oleme oma tööplaani tehes selle valikuga teinud, paneme oma energia sinna. Kui ma meie vaimse tervise valdkonnale vaatan, siis ma kindlasti soovin seda, et need otsused, mis me teeme, sünniksid võimalikult paljude osapoolte osalusel. Kellelgi ei tohiks olla ainuvõim või liiga suur võim enda vaatenurgast lähtuvalt teha lõplikke otsuseid. Ja teistpidi on hästi oluline ka see ajahetk, millal mingeid otsuseid tehakse. Ja ka sellel ajahetkel on nagu see taust, et me oleme rohkem avatud, näiteks kas arendamisele, laiendamisele, mitmekesistamisele, ka vaimse tervise teenuste kontekstis näiteks, või me oleme keskendunud näiteks olemasoleva olukorra nagu sellisele hoidmisele, milles on oma iva, et kui ajad võivad olla kehvemad, siis ka olemasoleva hoidmine võib olla äärmiselt suur pingutus. Ja ma julgen öelda, et tegelikult viimase aasta jooksul ma olen tunnetanud seda erinevust. See ei väljendu konkreetsetes otsustes, aga see väljendub valdkonnas tegutsevaid inimeste nüüd väga erinevates rollides. Nende inimeste mingites sellistes mõtteavaldustes. Et ma kuidagi tunnen, et tänu sellele, et kõik teadvustavad, et me riigina oleme olukorras, kus eelarvelised võimalused tervise- ja sotsiaalvaldkonnas ajal suureneda ei saa. Ja see on paratamatult tekitanud selle, et inimesed nagu sellises kehvemas kriisi ajal nagu see avatus mõelda ja ideid genereerida, ühiselt sõbralikult vaadata, otsida viise, kuidas midagi täiendada, arendada,
juurde tuua. See on paratamatult läinud see vastuvõtlikkus sellistele aruteludele on tegelikult muutunud ja väga palju ongi küsimus selles, et kas me suudame tänasegi olukorra hoida. Siin võivad vaatenurgad olla erinevad, kui mina seda ütlen, siis mina mõtlen et kas me suudame hoida sellegi taseme, kuidas me praegu reageerime inimeste abivajadusele, et see on ju alati ka nagu suhe või proportsioon, eks ju. Et abivajadus ja teenustega, meil on teenused kasvanud, kui abivajadused kasvavad veel rohkem, siis see lõhe ikkagi suureneb. Kas me suudame tänast hoida? Ma arvan, see on väga suur väljakutse. Keegi teine võib seda sama asja, et kas me suudame hoida, vaadata oma vaatenurgast ja et kui me näiteks räägime tervishoiukulutustest ja et kas meil on sinna midagi juurde vaja, siis vastuvõtlikkus sellele, et meil on sinna midagi juurde vaja, on paratamatult kontekstist tingituna vähenenud võrrelduna nende aegadega, kui me võisime mõelda, et meil võib tekkida lisarahastuse taotlemise võimalus ja nii edasi ja nii edasi. Seal lihtsalt oligi argumentatsiooniruumi rohkem. Et see on see, miks ma olen öelnud, et mina võib-olla täna ei kiirustaks langetama kiireid otsuseid selle nimel, mis on õige, mis on vale või nii-öelda meie valdkonda sellist lõplikult paika panema. Võib-olla see ajahetk ei ole selline, kus me oleme avatud sellele, et milline võiks meie süsteem olla. Me oleme natukene rohkem tegeleme oma tänase olukorra ja sellega, et me sellest toime tuleks. Aga see paraku on nii. Et ma ei tahaks praegusel hetkel küll teha väga kaugele ulatuvaid pika mõjuga otsuseid millegi kohta. Et see ei tundu hea pinnas praegu. Paraku see nii tõepoolest on. Suur aitäh sulle, Anne, selle vestluse eest. Mina olen oma küsimused praegu ära küsinud, aga kas on midagi, millele sa tahaksid veel tähelepanu juhtida või miski, mida mina ei taibanud küsida? Või mis sa tahad, et sellest vestlusest kõige enam kõlama jääks? Minu meelest kõige olulisem, kui me mõtiskleme selle üle, et milline on inimesele sobilik abi, siis seal on hästi oluline roll sellele inimesele endal. Kui tal ei ole hea, siis ta loodetavasti hakkab otsima viise, kuidas ennast toetada. Ja nimetame selle abi otsimiseks juba ja see ei tohiks olla läbimärgistatud. Tema on oma teekonnal, ta kohtab oma teekonnal erinevaid inimesi, kuskilt ta saab midagi, ta jääb sinna pikemaks, kuskilt ta võib-olla ei saa midagi. Et selles mõttes inimese teekonda peab toetama. Ja ma tegelikult julgen selle laiendada ka abistajatele. Ma arvan, et enamik vaimse tervise valdkonnas tegutsevaid abipakkujaid on mõnes mõttes nagu elukestvad õppijad. Et nad kogu aeg otsivad viise, kuidas paremini inimesi toetada. Ja nad tutvuvad erinevate viisidega, kuidas seda teha. Mõne juurde nad jäävad, mõne juurde nad ei jää. Minu arust hästi oluline ongi säilitada see selline, kuidas ma ütlen, otsiv hoiak. Aga ka seal kõrval kriitiline ja selline nõudlikkus, et ma tahan seda head tulemust saavutada. Et seal ei oleks ohtusid, loomulikult need me kõrvaldame ja nii edasi. Aga et see selline otsiv uudishimulik hoiak, kogu aeg ma soovin paremini. Sest vaimse tervise valdkonnas meil ei ole niimoodi, et kui palavik tõusis, siis tee midagi ja siis tingimata juhtub siis see soovitud tulemus. Palavik läks maha ja kõik on korras, jätkama elu. Absoluutselt. Mina tänan väga selle tänase vestluse eest sind, Anne, ja ma soovin väga palju jõudu sulle ja sinu tiimile ehk Sotsiaalministeeriumi vaimse tervise osakonnale. Ja tänan ka kõiki meie kuulajaid, et veetsite meiega järjekordse Mis mõttes episoodi. Minu saate külaliseks täna oli Anne Randveli, Sotsiaalministeeriumi vaimse tervise osakonna juht. Me lahkasime tegelikult läbi 4 saate erinevate kõnelejatega teemat, milline võiks olla tõenduspõhise teraapia ja alternatiivsete praktikate suhe. Nii et kui tänane vestlus teid kõnetas, ma julgustan teid kõiki kuulama ka eelnevad 3 episoodi, kus me vaatame sama teemat läbi erinevate perspektiivide, seda nii erinevate psühholoogide kui täiendi alternatiivmeditsiini nõukoja esindaja abil.
mul on väga hea meel, et oleme saanud seda keerukat teemat läbi 4 erineva episoodi käsitleda ja loodan, hea kuulaja, et sa oled meiega ka järgmistes episoodides, sest järgmise teemana võtame me ette aktiivsust tähelepanu häire. Minu nimi on Marta, sina kuulasid Mis mõttes podcasti, mille on ellu kutsunud Stories for Impact. Kohtumiseni juba järgmises episoodis.